No baroh. The eleni mentas ni fin pulia ka dekat nak Pulepoitri bathok da u mano? Sosatha. Melung sosatha. Malung sosatha. Melung kemudian? Poet. Poet. Tu pulia ke? Fikir mak Pulepoitri kerja ke ai? Mau lenai. Maulenai. Jod ha uplang. Gangstak kipenai. Nyaru na yang jelang. Ngan let wat maulenai. Okay. This mo kinmang la explain you feel last time. Ang ki jer how plang nang step ki pernai. Ki ususu tha mo compare ye ki jer bat ki ai? But maulenai. Maulenai de ki ai. Diamonds. And jer de ki ai? Dewdrops. Okay. And ti ususu tha mo ong kumdu bu ni wa de yu? Ususatam ong va in lit jingai na yang. What ya jing start? Jing start de ki ai? Job. Education but knowledge. Yes. Yana, fi fin ong ikin tien bakran do melung so tham. Te fikin ma? Kajing tili kelang kubala. Hoat. Te kamut iyu kata? To be united is to be strong. Okay, kan? Well done. Salong but arle. Sin uhai. Usang kulay. Halon masiray ko. Singlet uhap. Nalat siya po. Lalukit man baroh. Well done. Tia, manu ban batai kamut iyu tajing Rwai. I alini na Tiana. Tiana, tau batai kamut iyu. Once there was a man. A man ni ang bahayu di iyu. Brother, daka Once Hindi. there was a brother. And he sat on a skinny cow. Hoat. And suddenly he fell top to bottom. And his beard suddenly scraped off. I think it's quite funny, yeah. Kakomik ni am tajing Rwai. Kakomik ya. Kis ngo kumno alini. Kakomik ni ya. To, what jale ang. To kan? Khublei.